Keimami vakavinavinakataki kemuni Turaga ena bogi edaidai. Ni keimami mai donumaka tale na ikavitu ni siga ena ikatini ni vula. Na loma ni yabaki oqo ka me keimami mai rogoca kina na domomuni. Keimami vakila Turaga ni sa lako curumi tiko e dua na gauna bolebole e vuravura. Levu na gauna keimami sa sega ni kila na cava me keimami kitaka. E dei na yalo i keimami ni keimami vakanamata tiko vua e dua na Kalou. Se nomuni tiko ga na vakatulewa ena dela ni vuravura oqo. Vinaka vakalevu sara na nodra bula na luvemuni era a lako mai na bogi edaidai. Era mai rogoca na domomuni. Vinaka vakalevu na veivakayarayarataki mai Turaga. Ni vosa vakamatata vei keimami. Me rawa ni keimami suka tale katoa ena matamuni. Ni vosota na neimami malumalumu. Bokoca na neimami ivalavala ca, Turaga na Yalo Tabu. Ni kauti keimami ena vanua titobu ni nomuni vosa. Ni dolava na matai keimami me keimami raici kemuni. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito. Na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi ni siga edaidai ni da mai sota vakalevulevu ena loma ni koro vakaturaga oqo e Cuvu, me da mai rogoca kina na vosa ni Kalou. Au sa veikidavaki saka tiko ena loma ni tikotiko vakaturaga ena Kuruvarua vei kemuni saka na gone turaga, turaga bale na ka levu. Na saka na nomuni vakarorogo tiko mai na bogi edaidai. Ni bula vinaka saka na lewe ni koro e Cuvu. Totoka na matasere mai Sigatoka. Rogorogo vinaka na sere. Sota ga au sa sega ni rawa ni vosa vakaNadroga. Au sa kacivi tiko mada ga meu mai vunau, au sega ni kila niu sa kacivi tiko. Na bogi au tiko mai Namagumague. Siga Tabu vunau mai Nadi na mataka lailai. Mai sogota na veivakalotutaki koro Veisilou. Na bogi nikua e dodonu meu tiko mai Dawasamu. Sa ra qiri yani na gone turaga na italatala qase. Keirau ni mai vunau ena bogi nikua. Sa mani vakaio meu lako mai. Sa kerea e dua na italatala me rawa ni lai sosomitaki au i Dawasamu. Au macawa sa oti au e va, e lima, e tolu na turaga au buluti iratou. Dua ga qo e muri, dua mai Verata, dua mai Lautoka. Dua na veibulu vakaciriloloma. Au donumaka na macawa sa oti ni leqa tiko dua na turaga italatala, rau sa veibiu tu kei na nona lewe ni vale. Rau veibiu ni se qai sucu tiko na luvedrau karua ni gone. Ni gauna sa yaco kina na lotu ni veibulu, sa tiko tale ga i kea na marama tina. Qai vakaciriloloma ni sa gauna sa oti kina na lotu ni veibulu me sa vakarau laveti na kisi me kau ina ibulubulu. Sa qai mokota tu na kisi na luvena lailai gone tagane. Ni sa yali o tamana koya ga e susugi koya tiko. Sa qai mai dreti koya na tinana dina. Qai rai vaqo o koya qai sega ni kilai tinana. Kuretaka na liga i tinana, mokoti tamana tale. Au sa duri tu kea, sa lako tale tu ga na wai ni mataqu. Levu na gauna eda dau vakayaco lomada na itubutubu ka da sega ni kila na cava na ka era lai lako curuma na luveda. Au sa duri tu, au sa kaya vua dua na italatala, qai lai vakacavara na ibulubulu na veibulu. Dua na ka na kena mosi na yaloqu. Au sa duri tu i kea, au sa tekivu meu masu. Turaga, kila ni udolu e milioni na gone vaqo e tu i vuravura. E keimami vakavinavinaka. Kaya na nomuni vosa ni rawa ni luve ni yali na luve ni laione. Se guilecava na tina ni gone na luvena dina. Kemuni ni na sega ni laiva vakadua e dua me na lako tu vakaluve ni yali. Au via wilika e dua na lesoni ni draki vata vakaoya. ka volai tiko ena iVola Tabu, kau na vunau kina ena bogi ni siga edaidai. Dua na draki a sega ni namaki, ia qai yaco. Na lesoni e tiko na iVakatekivu. Na ivola ni Vakatekivu, wase 21, na tikina ga e 15 ki na tikina e 17. Ka tiko vaqo na kena rogo: A sa maca na saqa. A sa biuta na gone ko koya ki na dua na ruku ni kau. A sa laki tiko me donuya, sa vaka beka na kena yawa ni vanataki e dua na gasau. Ni sa kaya ko koya, meu kakua ni raica na ciba ni gone oqo. A sa tiko donumaka, a sa tiko donuya, a sa tabalaka na domona ka tagi. A sa rogoca na domo ni gone na Kalou, a sa kaci veiyaka na agilosi ni Kalou mai lomalagi, a sa kaya vua, a cava sa manati iko, e ka? Kakua ni rere, ni sa rogoca na Kalou na domo ni gone ena tikina sa koto kina. Kena iVola Tabu vavalagi e kaya toka vaqo, ena iVakatekivu wase 21, na tikina ga e 15. And the water in the skin was used up. And she left the boy under one of the bushes. Then she went and sat down opposite him, about a bow's sword away. For she said, "Do not let me to see the boy die." And she lifted up her voice and wept. And God heard the lad crying. And the angel of God called to Hagar from heaven and said to her, "What's the matter with you, Hagar? Do not fear, for God had heard the voice of the lad." Nikua au na via vunau tiko ena dua na ulutaga ni vanua sa dau cava kina na tamata na nona itekitekivu na Kalou. Eda bula tiko ena dua na vuravura e tiko kina na vakaicavacava. Se mani vakacava na vanua o cecere o lai yacova, mo vakadeitaka tiko ni o ka vakaicavacava. Eda buli meda vakaicavacava. Dua ga e sega ni cava rawa na Kalou. Au a vunau tu mai na Buckingham Palace na 2007. Se bula tiko kina na marama na Ranadi. Au sega ni kaya niu kalougata. Au vakavinavinaka ga vua na Kalou ni kauti au meu lai sarava na nona vale na Tui. Au raica ni sa nona vale dina ga na Tui. Na idabedabe e koula. Na itutu ni vunau mada ga e koula. Au sega ni raica na mic. Tukuni ga vei au ni sa on tiko na system. Niu qai vosa ga sa kacabote mai na speaker na vanua era dui tu kina. Na loma ni vale ni Tui. O ratou na veika kece e baleti iratou e tiko ga ena loma ni Buckingham Palace. Na nodratou vale ni madrai, na nodratou shopping centre, na veika kece e tu ga i loma ya. Vale ni bula. Ia au qai raica ena dua na yasana ni vakaicavacava ka kavorovoro kece na nodratou vuvale na luve ni Ranadi. Tekivu vei Prince Charles. Kone meda kila ka vakadeitaka ni Da tiko ena dua na vuravura o na sega ni o na vakuai mai na cava. Dua na gauna o na cava. Solomoni ni volavola tiko na ivola ni Dauvunau, wase 12, tikina e 13 kei na 14, kaya o koya, rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo. Ka kece e vakaitinitini. Dua na siga o sa na cava. Dua na siga sa na biu o cuvu. Se mani vakacava na cecere ni vanua o saga mo lai logaloga vinaka kina, o na cava. Baleta oqo na kena vuravura. O sucu ga mai mo mai mate. O lako ga mai mo mai lesu. Tukuna tiko na vuku o Solomoni, na nona vola tiko na Dauvunau. Na ivola ya e vola o Solomoni, na nona vakataroga ga e dua na ka. Tukuna o koya, what is the meaning of life? Sa tui, sa vutuniyau duadua ena vuravura, sa 100 na watina. Qai taroga o koya, cava mada na ibalebale ni bula? Tukuna kina o koya na Dauvunau wase 1 tikina e 2, ni sa ka wale na ka kece ga. E dua na ka au vakavinavinakataka kina na Kalou, ni vakaio o koya me da vakaicavacava. Baleta na vanua da cava kina, na qai tekivu kina na Kalou. Au na noqu talevoni sa tataqiriqiri tu ga, qai 10 na kaloko na bogi, au sa off-taka me rawa ni moce. Dua au qai on-taka baleta ni na bogi au vunau oti i koro i Serua, au vunau kina na bogi, Magumague. Oti au sa cici tale meu lai vakaitavi na television na mataka qo. Qai levu ga na gauna off-taka tiko na noqu talevoni. Dua qai on-taka noqu talevoni, sa rogo, cariba mai na text. A va mai qoka. Sa oca na vaqiriti iko. Qo e tauvimate tiko o koya qai sa oca na vaqiriti au. Au sa mani qiri vua, ni vosoti au sara, au osooso tiko vakalailai. A rarawa o koya ni qiri tiko mai qai tao baleta sa vavoleka tiko ni cavuka tiko na nona icegu. Ia na gauna e vinaka tiko na nona icegu, sega ni vaqara sara ga o koya na talevoni qo. Io, e totoka ya, baleta kila o koya na vanua e cava kina e rawa ni tekivu kina na Kalou. Iko sega ni yaco tiko na bogi nikua baleta na veivakalotutaki, se baleta niu rogoca niu mai vunau. E dua e vakayarayarataki iko mai. Sega ni vakayarayarataki iko mai vei au, vei koya. Kila tiko o koya e dua na ka o sa cava tiko kina. Se o vovoleka ni o cava. Dua na qase mai Tailevu na yacana o Lepani. Qase qo ni sutu mai vakarua ga ni dua na kai loma se kai valagi. Toro toka o koya me voto vakalailai na kominike. Sitokini yaco sara i duruna. Polisi vinaka tu na nona susu. Qai tarusese lekaleka. Veimataqali peni cigi tu ena sitokini. Ka green, ka black, ka red, ka blue. E cakacaka tiko na wavu. Ira na wavu ra dau saini qai taura na kedra isau. Ra laini tu me ra veisaumi. Sega tiko na peni. Lepani, kerea mada na peni me keimami saini. Tukuna o koya, maca kece tu na peni qo. Vakacava na vafenisi o ka maca tiko. Ka vakaicavacava. Qai vunia tiko na tevoro ni o na vakaicavacava. Vaka o tovolea mo vakafenisi tu, vosota ni vavarada yani vakalailai ya. Ena loma ni bai ni o sa cava tu. Ia na Kalou e kilai keda tu vakavinaka. Na noda ilakolako ena dela ni vuravura oqo. Dau vakatara o koya eso na ka me dau yaco, me rawa ni da vakatotolo kina vua. Dua na tavalequ, rau tamana dau curu suka tu ga i valeniveivesu. Tukuna vua o momo Sakaraia na tamana, Watisoni, Ia au niu raica ga na iVola Tabu ni sa tiko ligamu, au kila na ovisa sa voleka. Kila o koya ni sa vakarau cava na iVola Tabu sa lako kina. Da lako na veivale ni bula, da raica na veimataqali ni iVola Tabu. Sa kalougata ni tou vakarautaka o ratou na Bible Society me dua ga na size ni iVola Tabu. E vaka so na iVola Tabu me vaka tu na speaker oqo kei na raba, e kune kece i valenibula. So sa vinakata sara me vakaitutuvi tu na iVola Tabu. Io, na gauna ni lotu sega tiko ni tiko. Dua na cagilaba lako vakasauri dua na koro mai Tailevu. Sa tatavulaka na veivale. Qai ra dro yani valenilotu, duri tu mai na italatala e tutu ni vunau. E, sa talatala, sa tagi e dua na vunigone. Masu me rua na cagi me da bula. Qai masu na italatala. Turaga, au dau qiria na lali, ra sega ni lako mai. A vaqo na vunigone ya. Gone, qo sa teri masu, a ripote. Sa tamata sa rauta ga me ripotetaki. Vakabibi na lewe ni koya. Sega na kemudou qo mai vei keitou i Tailevu. Kemudou na koya rairai vinaka, na nomudou matasere Nadroga. Sa dua na matasere sa bau totoka. Se kuruvaki tu ga qo, kila na lako tu ga qo ni talanoa, yacova tale ko ni Veredi. A bau totoka dina na nomudou matasere mai Nadroga. Na matasere ni koniferedi. Au bula i la varogo sere tu. Au lako yani au lai soli. Na mai o vuniwai i Salusalu, talatala Salusalu. O ratou na soli sitivikiti tiko vei ira na matasere. Ka koya, qase levu, qai soli sitivikiti au. Sega, au sega ni lako mai na soli sitivikiti. Au lako ga mai na mai soli, meu mai gunu ti. Na ti ga me lako mai vei au na gauna oqo. Noqu lako tiko mai oqo, au sa kila tiko niu sa na mai vakayakavi ga i ke. Sega ni mai soli sitivikiti. A, dua na ka na totoka na nomudou matasere. Au kila na yabaki mai oqo sa na qai tosotaki tale. Baleta na matasere ni yabaki sa oti, a dua tani ga o Nadroga, koya baci qai lako tale yani qo. A qai sivisiviti ira kece na veimatasere. Vinaka vakalevu. Dou rogo toka i liu na matasere i Kadavu. Oqo dou sa biuta ira na matasere ya. E makua ga ni cava. Dua na ka vakaloloma e yaco. Ni a sega ni bale vei Aka na leqa ya. Ni sa sogota tu na kato ni gone na isera na Kalou, o koya ga qai tukuna vei Eparama, o Aka tu qori. Drau moce vata, kevaka e vakaluveni me noqu na gone ya me wili vei au. Vakarorogo tu o Aka ni o koya na dauniveiqaravi. Na meimei nei Adi Sera. Kunekune sucu o Isimeli. Yabaki 13 tiko o Isimeli. A qai sucu o Aisake. Na gauna sucu kina o Aisake, sa duatani sara ga na ca ni yalo i Sera. Tukuna o koya vei Eparama, vakatalai tani na veitinani bobula oqo. Dua na ka na mosi ni yalo i Eparama ni luvena, nona kawa, o Isimeli. Qai vosa na Kalou vei Eparama, vakarogoci Sera. Vakatalai na veitinani. Au na vakamatanitu levutaki Isimeli. Ia o koya na tamata kila. Na lesoni eda rogoca tiko nikua ni a vakarautaka vakavinaka na ilakolako i Ijipita o Eparama. Kakana, na saqa ni wai, me rau yaco i Ijipita, me se tawa tiko na saqa. Da rogoca tiko na italanoa nikua ni e totoka beka se vakaciri loloma. Ni vaka sara ga oqo na tikina e 15, a sa maca na saqa. Tukuna tiko na tiki ni Vola Tabu ena mataka ni siga edaidai, ni vosoti au, na bogi ni siga edaidai, a sa maca na saqa. Qai maca tiko na saqa qoka ena vanua o Perisepa, Beersheba. Ni o lako i Isireli mo lako i Ijipita, o pasitaki Biasiva ga, se o Perisepa, sa o Gaza sara ga, ko lako tiko kina na ivalu nikua. Gaza, qai Rafa, sa qai o Sainai. Sa butuka na vanua vaka-Ijipita. Yaco sara o Perisepa na vanua dravuisiga ca duadua. Ni o lako mai Kenani mo lako i Ijipita. Sega i kea na vunikau. Sega i kea e dua na vatu mo vakaruru ena yaloyalo ni vatu oya. Qai yaco sara tu ga na vanua dravuisiga vakadomobula. Sa maca na saqa. Sega tale ni dua na ka e cakava o Eka. Sa biuti koya ga ena iVolatabu vakaViti e dua na ruku ni vunikau. Sega, na iVolatabu vakavalagi, some bushes. So na veikaukau lalai. Vaciqimi koya toka i kea Sera. Ni sa maca na saqa, katakata sivia na siga, sa tarai Isimeli mai na draki ni vakarau mate. Qai kaya o koya, au sega ni via raica na mate ni gone oqo. Qai vosa mai vei koya na agilosi, rua na kena vakadewa vavalagi, na vakaviti, na cava sa manati iko Eka? What's the matter with you? Dua tale na kena vakadewa, what is your problem? Eka na rawa ni kaya vua na Kalou, ha? Nanuma ga ni dou raica na ka taucoko, qai sega ni kila tu na ka sa yaco tu qo. Ni sa maca na saqa, me qai kaya tu mai, cava manati iko, cava nomu leqa? Na yatuvosa ya e sa tiko na iwali ni leqa. Sega ni raica tiko o Eka. Au via tukuna tiko vei keda na bogi edaidai, na vanua o cava toka kina qori, qori na itekitekivu ni Kalou. Vaka dau qai ka vakadomobula vei keda ni da sa cava, eda sa cava na noda ilakolako. Vakabibi me sa cava na ilavo ko toka na baqe. Dua na bunigone mai vei keitou, na luvena e tiko mai Australia. Kila dau ra kaya tu eso ni da dau suru. E? E dua e vakananumi iko. E, au sega ni kila na suru i Nadroga. Sneeze. Mo suru. Ya na yacana mai vei keitou. Au dau talanoataka wavoki na bogi, au tukuna tu mai na Matakula, mai Namoqomaqua. Au lai vunau i Wailevu mai Cakaudrove. Au tu qai vakamacalataka vei ira e dua na dakai. Au sotia. Na dakai qo na M72 rocket launcher. Dakai qo kevaka o sega ni sotia, o sega ni kila ni dakai, baleta o koya vaka tu ga na de rua. Sega ni vakasamataka au vunau tiko i Wailevu qo. Se mada ra kila ira na de rua se. Ni kila na de rua, sega ni dua vosa. Na de rua na iyaya ni nodra beke na qase e liu. Na bitu. Dua qai musu i cake me tadola toka, i ra qai kakua ni musu na quruna i ra. Na gauna ni meke ra qai tukia toka. Du, du. E na de rua. Na cava na yacana i Wailevu? Kaya mai ra, na de rua. Au kaya, ni sa vakaberaberataka sara ga na ivunau qo. Kau via taroga tiko yani. Na cava na suru? A? Io, a rauta vakila tu ga iko. Vei keitou na suru. Ni dau dua suru ya kina male, dua e vakananumi koya mai. Na bunigone qo ka e tiko mai Australia na luvena o Liga. A vuki suru tiko na bunigone. Ati! A vaqo koya, Liga. Sega ni vinakati na loloma, vinakati na ilavo. Bunigone vaivukivuki na bunigone ya. Dua na gauna sa masu tu o koya ena nona vale. Ni dau rogoca o koya ni ra dau vunau na italatala, qai vosa vei au na Kalou. Qai vinakata la o koya me rogoca na domo ni Kalou. Qai bogi vaqo ratou sa sega ni moce rawa na makubuna. Ni sa namuraka toka o koya na masu, Turaga, ni vosa mai, ni vosa mai. Kevaka ni sega ni vosa mai, au na bese ni moce. A ratou sega tale ga ni moce rawa na makubuna. Dua na makubuna, gone yalomatua toka vakalailai. Qai yakavi ni siga tarava ya sa lai duri tu mai o koya i tuba na vanua donumaka tu yani, dau qara tu yani kina na nona bubu. Se qai baci masu na nomu bula. Turaga, ni vosa mai. Kevaka ni sega ni vosa mai, au bese ni moce. A kaci mai o makubuna i tuba. I Rokowati. O yau saka noqu turaga. Kaya mai o makubuna, tu cake, taura na mocemoce ka lako. Sa maca na saqa. Vukivi koya tu e yasamu, tukuna vei koya, ka vakadomobula na maca. E ka vakadomobula dina na maca. Me qai o maca tiko ena gauna ni dravuisiga. Na dravuisiga sa curuma tiko na vuravura edaidai. Drugs, na veimate lelevu, sa ologa tiko na noda vanua. Qai lailai na tamata e raica se kauwai me kila ni Kalou e vosa tiko. Sa cava tiko na tamata. Dua na siga levu au tiko e noqu valenivolavola, sa curu yani e dua na turaga. Turaga na koya lai dabe toka na idabedabe. Au sa vakaraici koya tiko. Qai saga o koya me vosa. Duri cake ga vaqo, vata tale o koya. Au sa kila dua na leqa levu. Qai duri cake ya meu qai raici koya mai na wainimata sa tasova tu ga. Talatala, dua ga na luvequ. Gone yalewa. Se qai kalasi walu. Koya sa tiko qo na Saint Giles. Sa leqa na nona qavokavoka ena drugs. Sa tauvi koya tale tu ga na HIV. Au rawa ni vakila na bi ni mosi. Au sa tovolea meu yalomatuataka na yatuvosa au cavuta me rawa ni vukea na vanua sa cava tu kina o koya. Sa qai tekivu meu vosa vakamalua vei koya. Ni kakua ni yalolailai. Na luvemu e se bula tiko. Lasarusa sa bogi vai na ibulubulu. Se rawa tiko ga ni vakayaco ka na Kalou. Kua ni yalolailai. Sa qai tarogi koya, biuta mada vakatikitiki na nomu gone yalewa. Vakacava na nomudrau bula vakaveiwatini? Se talatala, so na gauna dau keirau veivala. Dau biubiu tu neitou na, lai tu ena dua na vanua vula tolu, vula va. Qai lesu tale tu mai. Qo na vua ni nomudrau veivala. Na gauna drau veivala kina mo drau veitalatala, sega ni kila na gone qo na vanua cava me maroroi kina nona bula. Nanuma o koya me sa muria ga na veilala vata kei ira na cauravou, gone yalewa. Yaco mai kina vei koya. Sa qai kalasi walu. Sega ni macala vei au gauna cava sa tekivu tara kina o koya na drugs. Rawa ni kalasi ono se kalasi vitu. Ni bera mada ga niu toso yani i vanua, vei kemuni na cauravou, na gone yalewa, ni kua ni tara na drugs. Ena ni na calata kina na nomuni veimataka vivinaka. Ni kua ni tara na veilala sa lako tu qo. Ni vakawelei kemuni ena loma ni bai ni Kalou. Au marautaka na nodra mai meke tiko na mataveitokani. Kemuni na tubutubu, kemuni na veiwekani, na lako vata kei na Kalou e dau vaka pattern tu. Tiko na pattern ni veitabayabaki. Koya eda na sega ni na vakuai ira na cauravou, na gone yalewa, qo na pattern ni gauna qo. Na loma ni lotu me caka tiko kina na action song. Ni kakua ni tarovi ira. Baleta qo na kena marau totoka sara ga na nodra qaravi Kalou. Na gauna sara ga qo me ra action song tiko, era na wele tiko kina. Na gauna eda na sogoti ira kina, sa na tadola tiko mai o vuravura. Ni yalo vinaka na cauravou, na gone yalewa, sa sinai tu na Saint Giles. Sa sega ni sa oso. Se levu ga era se lako tiko yani ena vuku ni tauvimate ni vakasama. Sa vinaka, au kaya tiko nikua, na vanua sa dau cava kina na tamata. Ena nona itekitekivu na Kalou. Qai vakatara na Kalou me rau lai cava ena loma ni bai ya mai Perisepa. Na gauna sa maca kina na saqa, qai kaya vaqo o Eka, au sega ni via raica na mate ni gone oqo. Se bera ni mate o Isimeli, o Eka ga sa raica rawa tiko na yaloyalo ni mate. So na gauna ni da dau cava, sa duatani sara ga na noda rai. Saka beka mai na cakacaka o Ta, a kaya sara ga o Na, au mo sa biubiu. Sa sega beka na ilavo i vale, sa tekivu duatani na ka eda vakacakava. Ia na ka e yacovi Eka, na gauna sa maca kina na saqa, au sega ni via raica na mate ni gone oqo. Qai vaqo vei koya na Kalou, na cava sa manati iko Eka? What's the matter with you? What is your problem? Qai kaya vaqo ko koya na utu ni vunau via toso kina nikua. Lako lai roqota na gone ena ligamu. Na gone ya o Isimeli, na kawa nei Eparama, e tiko kina na covenant. Vakatekivu 12, na Vakatekivu 15, Vakatekivu 17, kaya tiko na Kalou vei Eparama, au na vakamatanitu levutaki iko. Au na veiyalayalati vata kei iko kei ira na nomu kawa. I will bless you and your descendants forever. Na descendants nei Eparama, tiko i loma ya o Isimeli. Qai kaya vaqo ka na Kalou vei Eka, roqoti Isimeli, se via kaya na Kalou, sema ki na covenant. Ni o sa cava ena itekitekivu ni Kalou, ia sega ni o kerea me tekivu, iko mo sema vua na Kalou. Ka vakadomobula na cavuka, kemuni na veiwekani. E mate ca dina ga na cavuka. Ni sa cavuka tu e dua na marama, ko rawa ni seru tu va na aua, sega ni kila ni sa cavuka tu. Rawa ni taubale i ke siga toka, na katakata ni siga na dredre lakolako tu ga. Ya na cavuka. Na va tale ga ni o na cavuka nomu veiwekani vata kei na Kalou. Na leqa ni Eka, kena mai maca na saqa, na yalona, nona vakasama, sa cavuka tiko mai na covenant. Sega ni leqa e Viti nikua na drugs. Sega ni leqa e Viti nikua na mate caca. Na leqa ni Viti nikua na lotu vakaca. Eda sa sega ni via lotu vakavinaka. Au lai vunau i Sauyeke mai Gau. Au se tiko na loma ni lotu Wesele. Dua na veivakalotutaki caka tiko i kea. Keirau sa siro mai kei Tuirara. A cevu tu na lali. Vaqo koya o Mata. Dua na lali rogo vinaka na nomudou lali. Kaya koya, i Mata, na lali qori kena rogo vinaka, so sega ni rogoca rawa. Baleta so sa sega sara ga ni via lotu. Na vua ni noda sega ni qarava vinaka na Kalou, sa yaco tiko ga na noda vanua. Me vaka e yaco tu na gauna i liu na nodra bula na qase, lotu vakatolu dua na Siga Tabu, masumasu na Vakarauwai, lotu na Siga Vukelulu, sinai tu na valenilotu. E sega ni levu na ka eda vakaraica me yaco. Ena gauna oqo sa mata sa lotu tu ga na siga levu. Qai balavu tale na ivunau na siga levu sa sevaki tale o na italatala. A vaka eda lewalewai keda tu ga na bula na noda vunau. Sa voto ga oqo e lima na siga, da na lai vakananuma, da cabe ni lotu i Viti. I Viti, ena ika12 ni siga ni vula o Okotova, 1835. A cabe kina na lotu mai Lau. Lima ga na siga sa voto oqo, Siga Tabu, sa na vakananumi kina. Ia da tovolea me da raica lesu tale na cabe ni lotu, kei na itukutuku ni lotu, kei na ka a cakava na Kalou i Viti, da qai raica na ka sa yaco tiko na gauna qoka. Sa tekivu me veicalati mai. A maca na saqa. Au sega ni via raica na mate ni gone qo. Kaya na Kalou vei koya, i Eka, roqota ga na gone ena ligamu. Sema ki na veiyalayalati. Na gauna ga e roqoti Isimeli kina o Eka, kaya tiko na iVola Tabu vakaviti, qai vakamatamatuataki koya na Kalou, qai raica o koya e dua na tobuai. Kena vavalagi, and the Lord opened her eyes and she saw a well of water. Ni raica mai na veiwekani. O iko bera, e bera na vuravura, e bera na leqa, na Kalou o Jiova Sama sa lesuva oti mai na nomu veimataka. Na leqa, na vanua sa cava toka kina nikua, na Kalou sa vakarautaka tu na iwali ni leqa qori. Iko ga o sega ni o raica tiko, baleta ni cavuka tiko na covenant. Na gauna e roqoti Isimeli kina o koya, qai dolava na matana na Kalou. And the Lord opened her eyes, and she saw a well of water. Koya e tagicaka na maca ni saqa, na Kalou sa ready tu i kea e dua na milioni na saqa, e dua na tobu wai me tawa kina na milioni na saqa. Na nomu leqa e ka somidi, ka lailai vua na Kalou. Na leqa ga e tiko ni o cavuka, ni o cavuka na nomu veiwekani vata kei na Kalou, e vakamatabokotaki iko mo kakua ni o raica na cava e vakarautaka tu na Turaga me baleti iko. Joni 15:5. Dou na tawase tani mai vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. Apart from me, you can do nothing. Qo na gauna kamikamica vei ira na tamata era vakadinataka tiko na nodra veiwekani vata kei na Kalou. Their personal intimacy with their Heavenly Father. Na Kalou, kemuni na veiwekani, na Kalou ni veiwekani. He's a God of relationship. E kauwai o koya na veiwekani. Tukuna o koya vei Konilio, Konilio, sa rogoca tu na Kalou na nomu masu, sa vakananuma nomu veika ni loloma. E kauwaitaka o koya na nona vakaveiwekanitaki koya o Konilio vata kei na Kalou. Eda sa sega tu ni kauwaitaka na gauna oqo. Au kaya tiko vei iratou mai na vanua au vunau tiko mai kina na bogi, na bibi ni noda veiwekani vata kei na Kalou. Matai, o koya na naba dua. Ke o sa sega ni solia vua na naba dua, koya na sega ni taura tale e dua na naba. Sega ni kaya o koya, okay, sa sega ni naba dua, au sa na naba rua. No. Koya na nona naba ga na naba dua. Ni gauna ga sa sega ni naba dua kina o koya, sa na solia o koya vei iko na nona vuvu. Kaya o koya, o yau o Jiova nomudou Kalou, kua tale, au Kalou vuvu o Jiova nomudou Kalou. Kakua tale vei kemudou na kalou tani, o yau duadua ga. Na gauna sa sega ni naba dua kina o koya, vosa tiko vei ira mai Nadi, vanua ni cakacaka, levu na otela. Sa sega tu ni kauwai me bau solia e dua na gauna vua na Kalou. Ka lako mada mai na Kalou, e kauta mai na coronavirus ya me uruca kina na kuila e cecebue tu, noda boletaka tu na noda cakacaka. Sa karua ga ni dua na koro ni yalo, na rara ni waqavuka mai Nadi. Sa boko kece tu na kena cina. Qai ra davo tu na waqavuka lelevu, vaka ra davo tu na dairo ena dela ni mate. Sega tu na betedra. Da lako yani vaqo na uciwai i Nadi, ira na air hostess na siwa. Me kune na bula, sa sega na ilavo. Lako yani na Puffco, tu i kea na cakacaka vinaka. Sa sogo kece mai. Vinaka ga ni Kalou dau loloma. Ia vei kemuni na veiwekani, ke ni na study-taka tiko na iVola Tabu, na coronavirus a na ika33 ni mate caca ko me na tarai vuravura. Se vo tale tiko e ono. Ono ko ka vakadomobula sara. Coronavirus mada ga sa da karua ga, da vaka-frail kece tu o keda. Vaka na manumanu turaga. Au talanoa tiko mai na maqa qo, dua na gone na maqa qo, dau draiva tiko ni dua na turaga ni Kadavu, Kanala, Kanala Vatu. Qai ira mai na Tokaleloma, dau ra vaka na sipi, na me, ra qeleqele yani tu, e. Kuna cewa na turaga ni na mata, na maqa qo ya. Yaco ga ni vaqo dua na qele ni me lako tu mai. Kaya o Kanala Vatu na turaga ni Kadavu vei gone na maqa qo. Kuna, sobu cakava nomu job. Kele na lori o draiva. Sobu i tuba, dara nona isala. Salutaka o koya na ibinibini qele ni me. Ia sa qai toso tale na lori. Na gauna ni coronavirus ya ko na na rubusau levu ena outrigger. A ra lako sara tu ga era lai ya 100 dola. Ko ra tu ena bati ni waia. Udolu tu beka na kena isau. Ia au sa lako sara tu ga i kea na veigauna kece niu lako mai. Se davo rawa mada yani keri ni se tu ra na kena isau. Lako yani vaqo ka na arrival gateway. Ra sa cici mai na cakacaka. Ni via curu, e 20 na dola dua na rumu. Ia na gauna se bera kina na coronavirus, qiri yani vaqo. Ia, arrival gateway. Any room available for today? Sorry, fully booked. We are fully booked. Gauna ni coronavirus ya, vaqara tamata tale me book. Sa rauta me tukuna o Nepukanesa ni sa lesu mai ena bai ni bulumakau, sa dina sara Jiova, kemuni na Kalou dina i lomalagi, vuravura tale ga. Ira kece era viavia levu wale na matamuni, rawa vei kemuni mo ni vakamalumalumutaka. Ko era ni uruca na kuila. Ko cecebue tiko qori. Vanua sa dau cava kina na tamata na itekitekivu ni Kalou. Au kauti keda mada ga vakamatailalai ena italanoa oqo. Tukuna tiko vaqo ka na vola ni Vakatekivu, ni talanoataki tiko na italanoa e yaco oqo. Wase 21, tikina e 15, a sa maca na saqa. Se tukuna tiko na kena ivola tavalagi, the water in the skin was used up. Rau a vakayagataka tiko mai na wai. E sa mai maca. Sa fail kea na, a rawa ni kaya ni calculation ni Eparama. Me ra cakacakataka o koya na, me tawa tiko na saqa, me rawa ni rau yaco. Fail kea. Qai vakatara, qai gauna na vanua sara ga e maca tu kina na saqa, na gauna qai buli kina na vuravura, na Kalou sa biuta tu kea na tubu waia. Kila o koya ni na mai maca i kea na saqa. Dua na gauna ya, keitou veivakalotutaki tiko e Nasavara. Na yabaki tale ga ya, sa dua na dravuisiga, dausiga levu e yaco. Na maca ni wai, sa lako mai na vakatulewa, ke dua e laurai ni mai Nadi, Lautoka, ni sava motoka, se sui senikau, on the spot sara ga, 10,000 na dola kena itotogi. Sega na vakayagataki vakaveitalia na wai. Keitou lako tiko yani na dua na bogi niu sa lesu tiko mai na veivakalotutaki, draiva tiko dua na turaga mechanic. Koya mechanic e draiva tale ga, draivataki keitou tiko, vata dua tale italatala. Keitou qai kurabui ni sa kacabote mai na kuvu. Au kaya, na cava sa leqa? Tukuna na mechanic, na radiator kacabote. Ia na cava rawa ni tou na cakava? Keitou me tou na vaqara wai. Vaqara wai me tawa, tou na qai tawa tavaya wai tiko, me tou na rawa ni yaco i Suva, mataka qai lai veisau na radiator. Donumaka tu dua na vanua lala, veigasau sara ga. Na gauna off-taki kina na idini na turaga ya, au qai rogoca ni drodro tiko dua na rorogo ni wai. Drodro tiko. Ei, na wai. Au sa qai curu yani loma ni veigasau meu raica. Na gauna au qai curu yani kina, vica vata na tavaya ni Coke lala ra tuva tu mai kea. Loma ni vaqo, loma ni veigasau qo e drodro tu mai dua na uciwai. Keitou tawa wai kea, tawa na motoka, na voni, na tavaya koya e ready tu mai ya, ni keitou tawana kece. Yaco sara ga i Suva, maca kece vakadua na wai ya. Sa tu rawa mai kea na Kalou. Sa dravuisiga, maca tiko na wai, koya e kila o koya ni na mai kacabote kea na radiator. Na leqa ni ia ka ni a cavuka mai na covenant. Na kena sega ni wali tiko na leqa, na vanua o cava tiko kina, o iko ga vakaio. Mo cavuka tani mai vua na Kalou. Na ka e saqa tiko na tevoro, ko sega ni saqa me vakatauvimate-taki iko, sega ni saqa o koya me vakadravudravutaki iko, koya e saqa ga mo cavuka tani mai ena mata ni Kalou. Vata na gauna ga sa cavuka kina, vanua tale ga sa ravuravu kina. Gone cidroi, tukuni vaqo ka sa bogi vica mada, kumuna vata nona ka kece ga na gone, ka lako, cavuka. Dua na vanua vakayawa sara. Nona qai cavuka ya, sa control kina na tevoro. Kauti koya kina valavala vakamarau ca. Vanua e levu kina na kena tarai na nona taga, lai donumaka na dausiga, lai yaco na viakana, oti kece na nona iyau. Domona sara na kedra na vuaka. Baleta ni sa cavuka mai vale. Cava mada o lako curuma tiko? Na vanua cava o sa cava tiko kina? Au lako tu ga mai, sa mai kele tu i Grace Road. Sa mai dabe toka i kea, au taura tu mai na noqu iVola Tabu. Dua na teveli ga au volia, dua na Comcort juice. Sa qai mai dabe toka na teveli, au wili Vola Tabu tu. Qai vakila ni dua sa wanonovi au tu mai. Au raica dua na gone yalewa. Qera tu na wai ni matana. Mai, dabe keri. A cava? Dua na loya. Talatala, au, dua na ka noqu marau niu raica ni o ni toki. Au kaya, io yalewa, au lako tiko meu lai vunau i Cuvu. Na Kalou e tukuna vei au meu taura mada ga mai noqu iVola Tabu. Meu mai dabe tu ke meu wili Vola Tabu tu. Lewa sara na Kalou meu dabe ke me rawa ni daru sota. Vakacava? Ni talanoataka mai o koya na dredre e lako curuma, na veika kece e yaco. Au kaya vei koya, na iwali ni leqa ga qori, mo lesu tale ga vei Jisu. Na gauna lesu kina, Kalou ena vakalesuya kece tale mai na veika sa yali kina. God is a God of restoration. He can restore back to you what the devil stolen from your life. Ka mo na cakava, lesu vei Jisu. Na leqa nei Akaia, na vu ni kena maca sega ni kune na tobu wai, sa lako tiko o koya i Ijipita. Sa tekivu me tatara tale ga i yalona na draki vaka-Ijipita. Vakatekivu 26, a donumaka o Aisake na luve i Eparama na draki vata vaka oya. Tukuni vaqo, a sa dausiga tiko na vanua, lailai na dausiga a sotava o Eparama na tamana. Qai kaya na Kalou vei Aisake, kua ga ni o lako sobu i Ijipita. Do not go down to Egypt. Stay in the land which I shall tell you. Kua ni lako i kea, baleta kila o koya na nona dravuisiga o Eparama, qai lako i Ijipita, nona lesu mai Ijipita ya, sa kau tiko mai o Eka. O Eka ya qai mai sucu kina o Isimeli. Koya vakavuna tu na yavavala kei vuravura na gauna oqo. Baleta e kaya na Kalou, koya na tamata kila. Kurataki vuravura tu qo o Isimeli. Baleta ni a kauti Eka mai o Eparama. Qai kaya na Kalou vei Aisake, Vakatekivu 26, kua ni o lako sobu i Ijipita. Ia na dausiga sotava tiko o Aisake, e lailai ko sotava o Eparama. Qai tukuna vaqo ko na Kalou vei koya, stay in the land which I shall tell you. Qai tukuna na iVola Tabu na Vakatekivu 26:12, qai tekivu me teitei o Aisake. Now Isaac sowed seed in that land and reaped hundred folds. And the Lord blessed him. And he became rich and richer until he became very wealthy. Drausiga tu ga na vanua, sega ga ni lako i Ijipita, tiko ga ena vosa ni Kalou. Sega ni cava rawa o Aisake. Tukuna na Kalou vei Eka, what's the matter with you? Rawa ni taro tale ga au sa tarogi iko kina nikua. Na cava sara mada sa manati iko? Veisautaka vakadua na nona mindset o Eka, na gauna ga e maca kina na saqa. Biuti Isimeli. Sega ni via raica na mata ni gone qo. E kacabote mai e dua na tobu wai. Dua na ka na vakaloloma ni tamata ni yali na Kalou. Dua na sere levu da kila, ke ko ni yali Jisu, dredre sara ga. Na dredre e buli ni o vakaio me yali o Jisu. Dredre. Dua na sere e kaya toka na daunisere ya, yaco li na kena siga meu sa sota kei Jisu. Au sa liga lala kina. Sega meu tubera tu. Na cava e lala, lesu lala kina? Katolu ni qaqana, isa noqu veiyabaki. Maumau wale, yali tu. Qai tu kina na vosa vakadomo. Ke a vakayagataki. Cava ga sega ni vakayagataki kina? Na leqa ni Akaya, kemuni na veiwekani, na vu ni kena mai yaco na italanoa qoka, ni gauna qai vakaio kina o koya me lako i Ijipita, sa Sa sega tale ni qai vakasamataka o koya na covenant, na veiwekani vata kei na Kalou. Sa vakaIjipita. Sa lako tiko mai oqo na draki ni dau biu kina na veiwekani. Sa voleka tiko na vakatawase. Au tubera so na cauravou mai Lepanoni na 1987 ni oti na Kuiviti keimami lako. Au lako yani i kea, dua na kabani na B Company, tekivu ga mai vei Ausi. Sega sara ga ni bau dua se siga dina. Vakaveitalia kece sara tu ga. Sa qai lako yani, sa qai tekivu meu veivakalotutaki toka. Au lai vakatawa tu na kabani ya. Ra veisau, soli bula, dua sara mai na timi ni veivakalotutaki. Keimami cicivaka kina na veivakalotutaki na loma ni mataivalu. Qai tubera mai kea dua na gone ni Serua. Lako mai o koya sa mai vunau tu ena nona koro. A dua na ka na nodra raici koya cake. A mani ra lesi koya na tabacakacaka o Serua me sa liuliu ni veivakalotutaki. Koya ga qai talanoataka vei au na italanoa oqo. Au sa liuliu ni veivakalotutaki qai vatawase qai keimami keitou qai lesi na keitou na timi ni veivakalotutaki. Keitou lai vunau i Serua yanuyanu. Lai vunau sa dua na ka na nodra vakavinavinakataka na rogo vinaka ni vunau. Ratou lako mai na hall me ra mai wawa, gunu tiki, qai raica ni ra sa curu yani ira na cauravou na gone yalewa, dua na tamani retio vaitamera, stereo vaitamera. Nanuma o koya na turaga oqo ni veivakalotutaki ni na lai caka na action song. Qai cevu na sere ya, sa lako sara ga mai o Seru Serevi. A lako sara ga dua na marama tara na turaga na Vunivalu. A lako mai na toro tale, a ratou tarai tale ga o ratou na timi ni veivakalotutaki. A ratou rai mai vua na gone qo ko nodratou iliuliu. A vakacava, vaka ni qo ko koya. A tu cake ga na Vunivalu, da tu cake taucoko. A lako tiko mai qo so na draki vakaIjipita. Ia na ka e vunautaki tiko nikua na vanua e dau cava kina na tamata. O yau vuli mai na koronivuli parofita. Au graduate tale ga meu parofita. Au yabaki 4. Na koronivuli qo ka e dua tiko ga na koronivuli vuravura e tiko mai Malaysia. Koronivuli qo ratou vuli kece mai kina o Benny Hinn, Myles Munroe, Creflo Dollar, Mike Murdock, Morris Cerullo, ira kece na jabeni ni veivakalotutaki. Au lai vuli yabaki 4 i kea. Na koronivuli ya ni da vulica na prophetic ministry, ni sa dua na italanoa na iVola Tabu qai tovolea mo sarava na kena iyaloyalo. Mai na imatai ni kalawa kei na iotioti ni kalawa. Au qai tekivu vakasarava na imatai ni kalawa nei Eka, ni sa kaya vei koya o Eparama, drau sa na lako. Rawa ni na taro o koya, sobo. A sega ni noqu cala oqo. Au a sega ni vinakata meu mai vakaluveni. Au lako mai meu mai meimei, meu veiqaravi. O Sera e tukuna me daru moce vata. Rawa ni kaya o Eka. Na Kalou sa vosa tiko vei Eparama. Vakatalairawarawa. So na gauna kemuni na veiwekani da dau vakatataro ena ka eda lako curuma, na veika kece eda curuma e tiki ni noda ilakolako. Life is a journey and there is a journey map. So na gauna na lako curuma so na draki duidui. Ia na draki duidui ya me na saravi tiko ga kina na Kalou. Roma 8:28, ni sa veivuke na ka kece ga me tara cake kina na nodra vakabauta ira sa lomana na Kalou. All things works together for good to those who love God according to his purpose. Au sarava tiko ya me yacova na gauna sa vaka mai qo ko Isimeli, na sa maca na wai. Au sa via gunu wai. Au sa voleka ni mate. Sa sega na wai. Au talanoataka kina na cauravou koya a cicivi tamana ni sa davo tu. Na ka au talanoataka kina e liu, na draki vakaciriloloma ya. Me sa tagi yani o Isimeli vei tinana. Qai tukuna vaqo o koya, Eka, au sega ni via raica na mate ni gone oqo. Dau vakatokai tiko the maternal love. Dua na loloma vakatina. Ni kalasitaki na loloma koya e volekata na Kalou, na loloma ga ni dua na tina. Dua na italanoa ni dua na park mai Scotland. Ra tiko kina o ira na gone lalai ra qito tiko. Qai dua na tina ni gone, rua na luvena, dua cici wavoki tiko, e dua se tiko ga loma ni kena na qiqi ni gone. Qai o tina ni gone qai kauwaitaki koya ga koya sa veicici wavoki tiko. Qai ra kurabui ga ni sa ra kaila ni lako tu ga mai dua na ikeli qai keveta na gone loma ni qiqi ni gone, a qai vukataka vakadua na ulunivanua cecere. Sa lako ira na daukaba ulunivanua me ra saga me ra lai kauta lesu mai na gone qoka. Sega ni dua e yacova mada ga na kena veimama. O ira na vulica na kaba ulunivanua. Ra qai raica ni sa kaba cake e dua na marama. Sivita na vanua ra yaco kina ko ira na vakaivola na kaba ulunivanua. Vakadua i cake lai keveta mai na gone ya, siro mai, rau yaco bula mai ra. Ka ra taroga, cava ra sega ni rawata kina na tagane ra daukaba ulunivanua qai rawata na marama ya? Ya sara ga na tina ni gone ya. Drive-taki koya cake tu i kea na loloma ni tina. Na loloma ya ko tarai e ka, qai tukuna o koya, o sega ni via raica na mate ni gone qo. Kemuni na veiwekani, na Kalou eda qarava tiko qo, o koya sega ni Kalou ni mate, e Kalou ni bula. Na dredre eda lako curuma, ena lai kune ga na bula. Ni da sa tiko ena loma ni bai ni Kalou, da sema tiko vakavinaka, na dredre kece, ya sega ni dredre, ya na nomu tuku ni yalo. Sega ni dua na tuku ni yalo e buli mai na loma ni bai ni rawarawa. Tuku ni yalo kece e buli mai na loma ni bai ni dredre. Me duri ka o ratou Mesaki, Setareki, Apetiniko, me ratou tukuni yalotaka na kena batabata na yameyame ni buka. Me duri ka o Taniela me tukuni yalotaka na kena qamugusu na laione. Me rau duri ka o Paula kei Sailasa, me rau qai tukuni yalotaka na uneune mai Filipai ena loma ni valevesu. Tukuni yalo e buli kece ena loma ni bai ni dredre. Ia me sema tiko vua na Kalou. Vanua sa dau cava kina na tamata, nona itekitekivu na Kalou. And the Lord opened her eyes, and she saw a well of water. Au sa masu tiko mai na bogi mataka qo. Au tukuna wavoki tiko mai vica na itukutuku. Tukuna vei au na Turaga, o ira au na vakayarataki ira yani. Matai, so sa ra yali sara tu ga. Cana beka na backslide. Kena ikarua, era lotu tiko, era sa vakayalia na imatai ni nodra loloma vei au. Tukuna vei ira, au vakarautaka tiko na medra tobuwai. Tukuna vei ira, era sega ni buli mai mera mai struggle. Era buli ga o ira mera sema mai vei au. Na Kalou e tu vua na veika kece me baleti iko. Vakaloloma ni tamata ni ko sa tekivu me colata na nona icolacola vakataki koya. Baleta ga ni sa sega na veitokoni, veitotaki ni Kalou kei na nona bula. Au kila ni o lako curuma tiko eso na dredre. Kalou e talai au mai meu mai tukuna vei iko, iko sega ni o raica tiko na tobuwai e vakarautaka tiko vei iko na Kalou. Iko raica tiko ga na ka lalai e maca tiko qori. Sa maca na saqa. Kalou sa ready tu i kea e dua na tobuwai. Dua tiko na yaca ni Kalou qoka o El Shaddai, the God who is more than enough. Na vanua o nanuma ni sa rauta vakavinaka qo, na Kalou ena sivita. Ra kana na 5000 na yalewa, sega ni wili kina na 5000 na tagane, sega ni wili kina na yalewa kei na gone. Ena rua na ika lima na ibuli madrai, qai vo tale e 12 na isu. Na gauna mada ga se tiko kina rua na ika lima na ibuli madrai ya, kena na gone, sega ni rauta mada ga e dua na isu. Ia ni sa cigi loma o El Shaddai, the God who is more than enough. Gauna ni pandemic. Qai au sa rental car tiko o yau. Via rua na vula. Au sega ni saumi na isoqosoqo lotu tiko kina qo. Ia au saumi tiko mai vua na Kalou. Ira kece na italatala ni All Nations, era sega ni saumi ena loma ni soqosoqo lotu. Au tukuna vei ira, koya ga e kacivi iko me qai saumi iko. Sega ni kacivi iko, au sega tale ni kacivi iko na isoqosoqo lotu. Koya ga e kacivi iko me na saumi iko. Rua na vula na noqu sa rental car tiko ni ca ruarua na neitou motoka. Dua na siga keirau katalau tiko kei Radini, sa vaqo o Radini vei au. Ira kece na qase levu ni veimatalotu, na isoqosoqo lotu sauma nodra motoka, nodra vale. Dodonu me ra vakarautaka nomu motoka. Au vaqo vei koya, kila na bera ni buli na vuravura, sa kila na Kalou ni na mai duri na All Nations. Qai raica o koya, rauti kedaru vakavinaka me daru mai veiqaravi kina. Rawa ni daru curuma na draki qo. Ia na siga Vukelulu, siga Lotulevu, dua na neitou oga. Au kila ni tiko ga vei au e 400 na dola ena baqe. Au sa lako meu lai dreta, meu lai kauta mai na sede me qaravi kina na neitou oga. Kila ni da dau lako na bank machine na gauna ni noda oga, matai, na card i loma, pin number, da press taka i liu na balance. So na gauna ni o lai duri tu me kiu tu yani ira na tamata i muri, na vanua ya o na raba kina o iko vaka na vai. Mo via vunitaka na nomu balance. O na via kovuta kece vakadua na raba ni bank machine. Au lako yani, au sa biuta na card, pin number, tabaka na balance. Na gauna au tabaka kina na balance ya, tu mai kina e 190 vakacaca na udolu. Au sa duri tu i kea, au sa vakatutusa vua na Kalou. Kerea na veivosoti. Ni rau veitalanoa kei Radini. Au sa vakadodonu sara ga mai vei Eskom Motors. Au vakatataro lori. Tarogi au ratou na sales, e, talatala, ni a i vei vo lori, io. O ratou na Avis, e dua na ratou motoka, Prado, ka makawa. Ia se ka vinaka sara tu ga. So vinaka, lai raica. Via tukuna beka o keda, keimami na italatala. Rauti keimami ga na second hand. Au vaqo, sega, vakacava ko tu qo? U, talatala, qori sa sau levu sara ga. E vica? 190 vakacaca na udolu. Au sa na taura sara ga qo. Na baqe cava? Sega ni baqe, au na cash taka. Koya na motoka damudamu ko e kele tu ya. E soli sara ga na vanua au sa cava tu kina. Dina niu sa cava, ia au sema tiko ga. Via kaya na Kalou, luvequ, sega ni nomu leqa qori. Tukuna o koya via kaya, what's the matter with you? What is your problem? Koya taroga tale ga na ka ya vei Patimio, cava nomu leqa? Tukuna mai na cava meu cakava. Tell me what you want me to do for you. That blind man said, Lord, I want to regain my sight. Jesus said, receive your sight. You can receive your financial breakthrough tonight. You can receive your healing tonight. Dua na tobu wai sa tiko qori matau. Tobu wai qori e special sara ga vei iko. Me walia kece vakadua na nomu leqa, valuta na nomu ivalu, colata na nomu icolacola, tu qori matamu. Matai e ka ga. Sega ni vaqo na Kalou, Kalou tale vaqo, Kalou. No. And the Lord opened her eyes and she saw a well of water. Tiko qori matamu na ka o vaqara. Ka ga o cakava na bogi nikua, semati iko vua na Kalou. Ni sa tagi tiko o Patimio, Jesus, the Son of David, have mercy on me. Qai kaya vaqo o Jisu, lako mai kivei au. Sema mai. Come to me. Sa yaco yani o Patimio. A qai tukuna o koya, cava meu cakava vei iko? Rau sa mokulaki o Paula kei Sailasa ena kaukamea. Sa mamavovo tu na yagodrau, rau qai biu ena boto ni valeniveivesu. Vakatokai ena dungeon. Na lomaloma ni bogi na vanua. Rau qai semati rau ga vua na Kalou. At midnight, they were singing and praising God. Qai lutu mai e dua na key, the master key, na uneune. Doladolava kece na katuba, lutu kece na chain. Baleta ni rau sema tiko vua na Kalou. Tukuna na Kalou vei, e ka, roqoti Isimeli. Au sega ni vunau tu qo meu dusi iko ni o cavuka tu. Se au kaya ni o yau au donu tiko, no, no. Au mai domo ga ni Kalou. Maybe you're going through battles of life. You're going through circumstances, trials. Tonight is your night. Au mai domo sara ga ni Kalou me tukuna vei iko, koya sa ready tu me walia na nomu leqa, me valuta na nomu ivalu. Semati iko ga vakavinaka ena bogi ni siga edaidai. Gauna nei Apakuki sa sega ni dua na ka era dau marautaka na Isireli me tu. Sega ni vua na lo, sega ni sea na vaini, sega na kakana, sega ni sucu na bulumakau, sega tale ga na veika ka era dau raica me ivurevure na nodra bula. Qai kaya vaqo o Apakuki, ka sa sega ni sea na lolo, Sega ni vua na vaini, sega na kakana ena were, sega ni sucu na bulumakau kei na sipi ena kena loma ni bai. Da rekitaki Jiova mada ga. Koya na qai kauti keda ki na noda veitikina cecere. Sa gauna vinaka e cuvu meda sa sema vua na Kalou. Kemuni saka na turaga na ka levu, ni vinakata me talave cake o Nadroga, sa gauna ni sema. Sa gauna meda sema vua na Kalou. Kalou sa vakarautaka tu na veika lelevu, veika vivinaka. Loma ni vanua o Nadroga. Au lako tu kina na koro, na bogi ya. Na Makubuqua. Au se vunau sara i kea na loma beka ni volai ni 20 na yabaki sa oti. Oti na ivunau, varau cava na vunau, sa dolava na mataqu na Turaga meu release-taka dua na prophetic message. Na ka kece au a parofisaitaka na siga ya, au sa lai raica na bogi ni sa tu kece na bogi. Na valenilotu levu, na hall levu, na footpath na loma ni koro, kei na otela lelevu e rua, rau sa tu i kea. Sa ra sotava tu mai na bula levu, kaya tu i rara levu. Sega, e voqa tu ga qo i daligaqu na parofisai o ni a parofisaitaka. Sega ni o yau, na Kalou e solia vei au na message. Dua na ka levu ena cakava o koya i Cuvu. Sega ni ka levu ca, na ka levu vinaka. Sega ni dua na matavuvale ena calata na veivakalougatataki ni Kalou. Ena loma mada ga ni rua na vula sa vo tiko qoka, me lai December, dua tani na ka ena cakava na Kalou. Na ka e sega tu ni dau laurai, ena laurai. E levu na ivurevure ni bula lelevu e vuni tu e Nadroga. Vakabibi i Cuvu. Sa gadrevi ga na noda vakamatuatuataki keda. Au na vakarau cava tiko na ivunau oqo. Au vakataroga tiko na Turaga, na cava o ni sega ni dolava kina na daliga i Aka me rogoca na rorogo ni wai? Na cava o ni sega ni dolava, qai o ni dolava na matana? O Aka na gauna sa cavuka mai kina o koya vei Isimeli, ka na vakawilika na tiki ni Vola Tabu qo, qai vaqo ka, a sa rogoca na domo ni gone na Kalou. Ia na domo i Aka e rogo levu cake sara mai vei Isimeli. Na Kalou qai rogoca ga na domo ni gone. Baleta na cava? Na gone ya na isema. Kedrau isema vakaveitinani na luve i Eparama. Qai raica o koya na tubu wai qo. Na ka e dolava kina na matana na Kalou, baleta na matana, na matada e tukuna tiko na vision. Ia e kaya tiko na Kalou vei Aisea, mai kaya vei Paula, na gauna o sa lomana kina vakavinaka na Kalou, rogoca kemuni na wekaqu. Ni o lomana vakavinaka na Kalou, ena sega na mata na raica, sega, that's vision. Sega tale ga na daliga me na rogoca, that's prophetic message. Se lutu ki na lomadra na tamata, that's discerning of spirit. Na ka e vakarautaka na Kalou, e nodra ga o ira lomani koya. O yau sa raica tiko na bogi edaidai na ka levu ena cakava ena loma ni koro vakaturaga oqo na Kalou. Veimatavuvale, me tekivu mai vua na gone turaga na ka levu. The condition, God is a God of condition. Sema kina covenant. Baleta na vanua sa dau cava kina na tamata, ya na itekitekivu ni Kalou. Cakacakataki iko. Da marautaka na Turaga, kaya o koya vei Joni, sa tu vei au na ka meu solia vua na tamata yadudua. Koya sega ni na solia na ka e loma ni matavuvale, se mataqali, se yavusa, se yasana. Koya pikitaka na tamata yadudua. Iko sara ga vua na Kalou ena bogi edaidai. Ko sa vakila tiko ni sa maca dina tiko na saqa. Na cava e tiko na loma ni saqa ya? Na wai. Na wai o Jisu. Na italanoa ni nona lako yani o Ilaisa me taura mai na double portion vei Ilaija, matai sara ga ni tukutuku ratou mai Jeriko. Ratou tukuna ratou vei Ilaisa, ni raica na koro e totoka. Ni sa vaka ga ni sa raica. The situation in the city is pleasant. Only the water is polluted. And the land is not fruitful. Pollution, ia ni dua na ka e mix vata kei na wai. Na wai na vosa ni Kalou, na wai o Jisu. E so tale na ka o sa via vakamixtaka tiko yani. Koya na vagaga na sega kina na vua. Kena bogi edaidai. Sema. Ke sa maca tiko na saqa, kua ni leqataka. Na Kalou sa lesuva mai na nomu veimataka. Koya na dolava na katuba, sega ni dua na tamata na sogota. Na vanua sa dau cava kina na tamata. na itekitekivu ni Kalou. Tukuna vaqo na vuniwai vua na marama turaga balavu, keitou sa sega ni rawata. Na wainimate kece ko keitou kila me mudu kina na dra, sa fail kece. Sa vakila o koya qo na levu cake ni mate. Qai tara o koya na tutu ni sulu nei Jisu. Qai rogoca o koya na ita, when she heard about Jesus, e umunu tara na tutu ni sulu. Sekodi ga e tara kina. Qai butu vakasauri na idavedave ni dra. The flow of her blood was dried up. Kalou sega ni dau veisotavi o koya na noa, sa oti. Ni mataka se bera mai, daidai ga na siga ni bula. Cakacakataki iko na bogi daidai. Au vakila i yaloqu ni Kalou sa yaco tiko yani vei iko. Ke o sa backslide tiko, lako mai vua na Kalou na bogi daidai. Ke o kila ni o sa vakayalia na nomu imatai ni loloma. Na Vakatakila wase 3, na vosa na Kalou vei Joni me tukuna vei iratou mai Efeso. Dua ga na ka ko sa caka kina, ni ko sa vakayalia na imatai ni loloma ka tiko vei iko e liu. Vakusakusa. Taura matua na ka se vo tiko, deu na qai lako vakasauri yani, au na kauta tani na cina mai na kena itutu. Kena vavalagi, I have this against you, that you have left your first love. Kena bogi daidai. Au kila ni noda kece na itukutuku ena bogi nikua. Au kila tale ga ni da sa vakawaletaka na noda imatai ni loloma vua na Kalou. Na Kalou se bera vakadua ni veisau na nona loloma vei iko. Sa tagi tiko o Paula, na levu ni dredre lako curuma qai kaya na Kalou vei koya, Paula, se rauti iko vakavinaka tiko ga na noqu loloma. Kaya na daunisame o Tevita, e vinaka na nomuni loloma, e ca na bula. Na yakavi ni siga daidai, na vanua o cava tiko kina qori, na Kalou rawa ni tekivu kina na bogi nikua. Kavitu ni siga, na vitu na naba vakaivolatabu na completion. Kawalu ni mataka, new beginning. Ni sa na vakataucokotaki iko na Kalou na bogi nikua, mataka sa tekivu na tu ni yalo. Me a duri mada ga i ke o Eka, me na qai tarogi, Eka, vakacava mada na draki e tarai iko ni sa maca na saqa? Vakacava mada na nomu vakasama ni o raica ni sa voleka toka ni cavuka na icegu ni isimeli? Ka na levu na ka e tukuna. A meu qai tarogi tale vua, vakacava ni o sa raica ni sa kacabote mai na wai? A na tukuna o koya, io, sa duatani dina ga na Kalou kevaka eda semati keda vua. Ko na bogi daidai, au vakila i yaloqu ni Kalou sa yaco tiko yani vei iko. Ke o sa backslide tiko, lako mai vua na Kalou na bogi daidai. Ke o kila ni o sa vakayalia na nomu imatai ni loloma. Na Vakatakila wase 3, na vosa na Kalou vei Joni me tukuna vei iratou mai Efeso. Dua ga na ka ko sa caka kina, ni ko sa vakayalia na imatai ni loloma ka tiko vei iko e liu. Vakusakusa. Taura matua na ka se vo tiko, deu na qai lako vakasauri yani, au na kauta tani na cina mai na kena itutu. Kena vavalagi, I have this against you, that you have left your first love. Kena bogi daidai. Au kila ni noda kece na itukutuku ena bogi nikua. Au kila tale ga ni da sa vakawaletaka na noda imatai ni loloma vua na Kalou. Na Kalou se bera vakadua ni veisau na nona loloma vei iko. Sa tagi tiko o Paula, na levu ni dredre lako curuma qai kaya na Kalou vei koya, Paula, se rauti iko vakavinaka tiko ga na noqu loloma. Kaya na daunisame o Tevita, e vinaka na nomuni loloma, e ca na bula. Na yakavi ni siga daidai, na vanua o cava tiko kina qori, na Kalou rawa ni tekivu kina na bogi nikua. Kavitu ni siga, na vitu na naba vakaivolatabu na completion. Kawalu ni mataka, new beginning. Ni sa na vakataucokotaki iko na Kalou na bogi nikua, mataka sa tekivu na tu ni yalo. Me a duri mada ga i ke o Eka, me na qai tarogi, Eka, vakacava mada na draki e tarai iko ni sa maca na saqa? Vakacava mada na nomu vakasama ni o raica ni sa voleka toka ni cavuka na icegu ni isimeli? Ka na levu na ka e tukuna. A meu qai tarogi tale vua, vakacava ni o sa raica ni sa kacabote mai na wai? A na tukuna o koya, io, sa duatani dina ga na Kalou kevaka eda semati keda vua. Vanua sa dau cava kina na tamata, na itekitekivu ni Kalou. Dou lako cake mai na worship team. Lekaleka tiko na bula, kemuni na veiwekani. Lekaleka tiko na bula ena vuravura. Kua ni vakasabusabutaka na gauna. Kua ni o vakacalakataka nomu veiwekani vata kei na Kalou. Sega tale ni dua vanua kamikamica ni bula na vanua ga e tiko kina na Kalou. Maciu 17, na gauna sa matalia kina na yago i Jisu, basika o Ilaija, o Mosese. Kila na vosa qai cavuta o Pita? Turaga, sa vinaka na tiko i ke. Tara ga i ke e tolu na vale vakacevaceva. Na draki ena loma ni bai ni Kalou e duatani duadua mai na veidraki kece ga. Tukuna o Paula, au kila na dravudravua, na vutuniyau, viakana, mamau, cati, na vinakati, luvaiwale, na vakaisulu, na veiyasa ni bula kece oqo. Sa vakavulici au na Kalou meu vakacegu tiko. Da sema tiko vua na Kalou na draki veicalati, draki cava ga e kamikamica. Baleta da kila tiko na loma ni draki ya ena kacabote mai kina e dua na veivakarautaki ni Kalou. Nona yacana o koya o Jiova Jaire, na Kalou dau veivakarautaki. Me vaka ga na kacabote ni wai vei Eka, vaka tale ga kina na kena basika na Lami vei Eparama me nona isoro. Se Kalou dau veivakarautaki tiko ga na Kalou qoka vei ira ga era vakaio mera semati ira vakavinaka vua na Kalou. Vanua sa dau cava kina na tamata, na itekitekivu ni Kalou. Dua na marama, au sa lako tiko mai qo, qai qiri tiko mai, davo tiko na valenibula mai Lautoka, de na vakarorogo tiko beka mai na marama qo. Au kila na siga tolu beka sa oti, sa masulaki koya ni qiri na watina, sa masulaka na watiqu. Koya sa vica na vula nona davo tu, vuce kece tu vakadua na yagona, na yavana, e sa vo ga e 2 na pasede na kidney. Keitou masu, nikua sa qiri tiko mai o koya, sa yali kece na vuce talatala. Au sa taubale wavoki tu qai vale. Au sa lai check-taki, sa 100 tale tu na pasede na noqu kidney. That's not miracle. That's signs and wonders. E dodonu me muri iko tiko. Ia mo na vakabauta na Kalou. Sema vei koya. Roqoti Isimeli, e ka? And the Lord opens her eyes and she saw a well of water. Sega ni dua ena lesu tale lala ena bogi edaidai. Turaga, vinaka vakalevu. O ni kauwai dina ki na neimami bula. O ni raica na neimami vakaloloma. O ni dikeva tale ga na vanua keimami sa mai cawiri tiko kina, ni sa maca tiko na saqa. Ena bogi edaidai o ni sa kauwaitaki ira dina na luvemuni. Ni tala ga mai kina na nomuni vosa me tukuna vei keimami ni o ni rawa ni tekivu ena bogi edaidai. Keimami vakaio, Turaga, me sa dolava na yalo i keimami vei kemuni. Ni vakarokorokotaki na Kalou ena bogi edaidai. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Ni na laga na sere qoka, au na veisureti. Dua na ka o na sega ni na raica kina na kaukauwa ni Kalou kevaka o madua. Tukuna o Paula, niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou. Na sekodi o madua kina, o na sega ni sarava na kaukauwa. Ni vakarau laga na sere qoka, au sureti iko mo lako mai na bogi edaidai. Tekivuna dua na nomu veiwekani vinaka, ko kaya na Kalou vei Eka, roqota na gone ena ligamu. Sega ni kacabote na wai ya na gauna e tagi tiko kina o Eka. Qai kacabote na wai oya ni sa semati koya o Eka. Kena bogi sara ga na bogi edaidai. O yau e noqu na itukutuku qo. Au kila ni noqu. Au kila na cava e se vo tu meu vakavinakataka kina na noqu bula. Au kila tale ga na vanua au sa cava tiko kina. Koya au marau kina niu mai donumaka nikua. Au mai domo ga ni Kalou, dau tukuni tu ena yasana vakaparofita, the prophet lead. Kena ibalebale, the one who has been called to be God's spokesman. Au mai domo ga ni Kalou na bogi edaidai. Ni sa laga ga na sere qoka, ena 1 ga na miniti na noqu veisureti. Baleta au kila niu sa wasea vakavinaka vei iko na itukutuku ena bogi nikua. Koya toka e yasamu qori, koya sega ni kilai iko. Koya ga e kilai iko vakavinaka, koya e talai au mai na bogi edaidai. Koya tale ga tu e qori e yasamu, koya na sega ni rawa ni vukea na nomu leqa. Sega tale ga ni rawa ni valuta nomu ivalu. Na Kalou ga kau kauta tiko mai na bogi edaidai, na nodaru Kalou. Koya na walia na nomu leqa, valuta nomu ivalu ena bogi nikua. Laga sara vei keda na sere. Au qai digitaki Jisu. Lako cake mai ena bogi edaidai. Kua ni madua. Sega ni dua vei keda e tamata taucoko. Roma 3:23. Sa ivalavala ca na tamata kece ga. Eda sega ni yacova rawa na ka e rokovi kina na Kalou. We are all sinners. And we are running short of the glory of God. Laga kece na sere vakacegu. Lako mai vei Jisu, ke o tiko mai vale, lako mai. Kua ni o madua. Vinaka vakalevu Jisu. Lako tale vakadua, vakacegu. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Cauravou, goneyalewa, turaga na marama. Kakua ni o calata na ka me na cakava vei iko na Kalou ena bogi edaidai. Ke o tiko mai vale. Vinaka Jisu. Ni dau yali na matai ni loloma. Se ni dau da backslide, se da yali mai na loma ni bai ni Kalou. E sega ni kasere mai na parcel ni noda veisekodi. Na ka kece baleti iko e tiko kece vua na Kalou. Veisekodi. Na ka e cakava na ivalavala ca. Roma 6:23, se valavala ca na tamata kece ga, sega ni yacova rawa na ka e rokovi kina na Kalou. Kena vavalagi, we are all sinners and we are running short of the glory. Na gloria, na vanua e tiko kece kina na ka e baleti iko. Tukuna o Solomoni, na nona vuku sa dau rogo na Kalou ni cava? Vunia na ka. Kena vavalagi, the glory of God is to conceal a matter. Na gloria e vunitaki tu kina na ka baleti iko. Io, qai sega rawa ni kasere mai ya because of your sin. We are all sinners and we are running short of that glory. Ni gauna eda lako mai kina vei Jisu, da mai vakatusa noda bula, koya qai duri ena maliwa ni cavuka ya, qai sereka mai na parcel ya. Ke leqa tiko nomu kidney, laivi Jisu ga me duri na maliwa ni cavuka ya. Koya na sereka na parcel ya, e tiko kina nomu kidney vou. Nomu uto vou, e loka ni mata vou. Sega ni dua na mate me dredre vua na Kalou. Lasarusa sa bogi va. Koya e dau tukuna kina o Paula na Roma 10, na Roma 10, tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa ena gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu, ni a tucake tale mai na mate o Jisu. Baleta na pawa ni tucake tale mai na mate, koya e vakamalumalumutaki vuravura. O na vakabulai. Koya daru na vakarau vakatutusa. Vakatutusa mai na vu ni yalomu. Baleta ni daru tamata ivalavala ca. Sega vakadua ni dua tekivu ga mai o Tevita. Tukuna na Kalou, tamata qo e vaka na lomaqu. A man after my own heart. Qai kaya o Tevita, o yau kunakunataki na ivalavala ca, au sucu ena ivalavala ca. Aisea, votu e vica na udolu na yabaki sa raica rawa o koya na sucu kei na mate nei Jisu. Aisea 9:6, sucu mai dua na gone me noda. Baleta o Aisea tukuna o koya, au tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Au bula vata kei ira na tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Pita, taubale o Jisu e dela ni wai, koya tale ga e dela ni wai. Vakabula na lokiloki mai lagilagi, mai Pecisaita o Jisu, lagilagi o Pita. Vakabulai Lasarusa o Jisu, mai Jopa, o Tokasa, vakabula o Pita. Ka ke cakava o Jisu, cakava o Pita. Au ka qai kaya o Pita, ni lako tani vei au, niu sa tamata ivalavala ca. Na gauna da vakatusa kina, qai sema o koya ki na glory. Qai drodro mai kina na ka eda gadreva tiko. Vaka eda sa na vakatutusa na bogi edaidai mai na vu ni yalomu. Mai na vu ni yalomu. Ni o tamata ivalavala ca, au tamata ivalavala ca, rawa ni kasere mai kina na parcel ya. Bobo taucoko. Ke o tiko beka mai vale, sega ni rawa ni o na lako mai baleta ni o tauvimate. Ko ni leqataka na Kalou, na Kalou ni veiyasana kece. Se o tu mai na dua na yasa i Viti, dua na yasa i vuravura. Vakatutusa vata mai kei keimami na tiko oqo ka icuvu. Mai na vu ni yalomu. Vakamurimuri au na dua na masu lekaleka ni vakatutusa. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Ena bogi nikua Turaga, au sa gadrevi kemuni dina. Ni vosota noqu malumalumu, ni bokoca na noqu ivalavala ca. Au sa vakatulewa ena bogi edaidai meu sa na tauri kemuni Jisu mo ni noqu Tui. Au na muri kemuni. Ke dua na lewa me yaco kina na noqu bula, nomuni lewa Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga, nomuni sa rogoca noqu masu. Au sa marau niu sa sema lesu tale vei kemuni. Sa noqu na bula tawamudu, sa noqu na vinaka. Ena vuku i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Era lako mai ni ra kila ni o kemuni na nodra Kalou, era nomuni tamata. O ni tamadra, era luvemuni. O ni nodra ivakatawa, era sipi ni nomuni lomanibai. Keimami vakadinadinataka Turaga ni sa balavu dina na sega ni sotavi. Sa balavu dina na maca ni saqa. Io, vinaka vakalevu Turaga na ikavitu ni siga nikua, ni sa mai vakataucokotaki keimami tale Turaga, me keimami kila ni ka kece baleti keimami e tiko kece vei kemuni. Turaga, o ira kece na tauvimate na bogi edaidai, ni tara na uludra ki na boto ni yavadra. Vakavinakataka na mona, na mata, na bati, na gadro Turaga, na domo, na sui, na lewe, na dra, na nave, na ua, ivi, na utu, na yate, na davuibuco, yatevuso, na veidrodraki ni dra, na kuli, duru, qurulasawa, sutu, na dibi, sereka na vanua e vesuki. Vakabula na vanua e mate me ra bula ena kaukauwa ena yaca i Jisu. Tagutuvi na kasi, muri ira tu mai. Vakarusai na cakacaka ni butobuto. Ira na gone vuli, ra veitarogi tiko na gauna oqo, solia vei ira na vuku e vakaikuritaki. Me ra pasitaka kece na nodra veitarogi, sega wale ga ni veitarogi oqo, na veitarogi taucoko. Me yaco na gauna me ra lai vakoroi cakacaka vinaka. O ira na dauqito Turaga, ni laveta cake na nodra bula ni qito, me ra rogo i Viti na veiyasai vuravura. Ira na vakamatavuvale, koya sa tauyavutaka tiko na bisinisi, laveta na bisinisi ya Turaga, me rawa mai kina na milioni, sega ni ra rogo kina ira, mo ni rogo kina na Kalou. Na cava ga era lako curuma tiko, na vanua cava sa maca tiko kina na saqa vakayalo, ni tekivu na Kalou ni vakacabotaka na ivurevure ni bula mai vei kemuni, me ra kila ni o kemuni na Kalou. Dou sotava na neimami gagadre. Vakalougatataka na nodra bula na gone turaga bale na ka levu, nodra veimataka. Na sa veimataka ni nomuni veiliutaki na Kalou. Kalougatataka na koro vakaturaga oqo kei na kena lewe ni vanua. Sa tekivu kina na tuku ni yalo me vaka na itukutuku ni a sereka kei na gusuqu, me rawa ni kalougata kina na dela ni vanua vakaturaga oqo. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Ni o sa lako oqo ka e va na ka mo na cakava. Matai, lai wilika vakalevu nomu iVola Tabu. Ni kaukauwa nomu wili Vola Tabu, ena levu nomu vakabauta. Ni levu nomu vakabauta, iko na vakamalumalumutaki Setani. Tukuna o Joni, oqo ga na kaukauwa dou na rawai vuravura kina, nomudou vakabauta. This is the victory that can overcome the world. It is of faith. Faith comes by hearing by the word. Qo na matetaka sa tara tu na lotu vaKarisito na gauna sara ga qo. Lailai na wili Vola Tabu. Keda na dauvunau, da qai wili Vola Tabu ga ni da sa lai vakaitavi. Tovolea meda wilika vakalevu na iVola Tabu, ena kaukauwa kina na vakabauta. Kena ikarua, na masu, vakalevutaki na masu. Levu na masu na rere o Setani. Tukuna o Jisu mai Kecisemani, masu me kakua ni mudu, kua ni rawai kemudou na vere. Veisautaka na tiki ni Vola Tabu ya. Mudu na masu, sa na rawai iko na vere. Kena ikatolu, kua ni cakava tale e dua na ka ca, na Kalou sa bokoca nikua na nodaru ivalavala ca. Sa na tekivu me sa na doladolava na katuba, sega ni dua na tamata ena sogota. Baleta na Aisea 59:2. Sega ni lekaleka na ligana me dau ni veivakabulai, se bibi na daligana me rogoca na noda masu. Nomudou ivalavala ca ga e tausi kemudou mai vei au. Koya oqo sa bokoca na ivalavala ca na vatusa ya, keda sa sema, drodro mai vei keda na ka vinaka mai vua na Kalou. Kena ikava ga da lako sara i lotu. Koya tale na tabutabu lotu. Kua ni lai dadabe tu ga i valenilotu, lai vakayagataki iko. Soqosoqo ni marama, turaga, mataveitokani, se youth, se dauqiri-lali, lewe ni matasere. Na Kalou e sega ni sauma na dadabe, e sauma na cakacaka. Ena soli vua na tamata dau cakacaka na kena isau. Eda sa cakacaka na kena igu taucoko meda cakava vua na Kalou. Koya tale na qai vakadridriwai tu, da tovolea sara ga meda veitokonitaka na noda bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Vakarau masu tale qoka, laveta na ligamu i matau, kerea vua na Kalou e tolu na ka me na solia vei iko ni bera ni cava na yabaki oqo. Dua na vunau tiko mai Balenabeloa na macawa ga sa oti. Dua na gone yalewa curu bibi tu na watina i valenibula, sa tukuni me sa musu na nona wawa, sa ra kenisa. A qai au tukuna i Balenabeloa, laveta na ligamu, cavuta e tolu na ka me cakava vei iko na Kalou. Gone yalewa oqo i valenibula ga nona sarasara tiko mai. Qai laveta tu na ligana, tukuna o koya, na watiqu me bula, Turaga. Ni sa bula na watiqu, sa na soli au taucoko sara ga vei kemuni. Kena ikatolu, Turaga, me dua noqu cakacaka vinaka. Sega ni vuli vinaka na gone ya. Mataka ni siga ya me sa vaqiqitaki na vale ni veisele watina. Qai ratou lai check-taka sa yali kece vakadua na kenisa. Bula. Gauna oqo sa dua tu na nona cakacaka vinaka. Veitarataravi na ka e sotava na gone yalewa ya. E gauna sa da sema kina vua na Kalou. Ni o laveta na ligamu i matau baleta nona mai kau o Jisu sa lesu tale i lomalagi, koya sa lai tiko na liga i matau nei Tamana. Na qai na masu yani o iko, koya sa na tukuna vei Tamana, Tamaqu, na ka e kerea tiko mai na luvemu ya mai cuvu, au sa mate oti kina. Solia vua. Koya na laveta kina na lave ni liga, to receive victory and totally surrender your life vei Jisu. Laveta liga matau, cavuta sara. Kedatou sa tu kece sara tu ga oqo na loma ni bai ni Kalou. Ni sa yaco yani matai Jisu o Patimeo, tukuna vaqoka o Jisu, tukuna ga mai na cava meu cakava vei iko. Eda sa vakatutusa qoka, sa tu kece sara tu ga oqo na loma ni bai ni Kalou. Cavuta vua na Kalou e tolu na ka, cavuta e tolu na ka o sega sara ni rawata. Milioni, na waqa, na motoka, na bisinisi levu, na cava ga o vinakata. Kemuni na gone vuli, kaciva mai na koroi. Masters, na PhD, Kalou ena vakalougatataka nomuni bula. Lave sara liga matau, sa vakarau masu. 2 ga na miniti, cavuta na tolu na ka ki vua na Kalou. Kua ni vakadewataki koya tu e yasamu. Cavuta yani, baleta na iVola Tabu e kaya, kerekere ena qai soli. Me rogo. Turaga vinaka vakalevu, au boletaki kemuni tiko ena bogi edaidai. Ni a kaya kevaka e dua e vosa doudou, me vosa doudou ga ena yacamuni. Au sa tukuna tiko vei ira Turaga, me ra kerea e tolu na ka o ni na cakava ni bera ni cava na yabaki oqo. Kemuni na Kalou dina, ni dau rogo masu, o ni a tukuna vei Patimeo, tukuna mai na cava meu cakava vei iko. Kemuni ni na solia na ka era kerea ena bogi edaidai, me ivakadinadina ni nodra sa lako mai ena nomuni loma ni bai. Kemuni ni a kaya Turaga vei Same 84:10, e vinaka e dua na siga nomuni loma ni bai, e ca e dua na udolu na siga na veitikina tani. Na dua na siga na bogi nikua nomuni loma ni bai, na ka era calata tu na tolu vakacaca na yabaki, ni na kauta lesu tale mai vei ira mo ni rokovi kina na Kalou. Vakalougatataka nodra ivurevure ni bula, nodra matavuvale, nodra kawa, nodra veimataka, me ra vakila ni Kalou dina keimami masuta tiko na bogi edaidai. Vinaka vakalevu sara ni vakalougatataka na veitiki ni yago i Karisito. Vakalougatataka na nodra bula na turaga na italatala qase. Ni wasewase o Nadroga, Radini, Bula ni Yaca, vakalougatataki tiko ena matamuni. Kalougata ira kece na italatala ni veitabacakacaka ni wasewase levu o Nadroga. Ira na ivakatawa, ira na dauvunau, daucaka lotu masumasu, ira na qase ni siga, ira na siga dina, ira na mataveitokani, vakayagataki ira na youth Turaga, vakayagataki ira na marama, na turaga, kei ira na Sunday school, me ra tubu, me ra tamata yaco ena veisiga ni mataka. Vakalougatataka tiko na matasere rogorogo vinaka mai Sigatoka, vakalevutaki tiko na domo talei mo ni laveti tiko kina na Kalou. Vinaka vakalevu sara ni nomuni rogoca na neimami masu. Ni vakalougatataka na yasana vakaturaga o Nadroga. Ni vakalougatataki Viti Turaga. Ni vakarusa na wainimate ni veivakamatenitaki. Ni vakarusa na mate ca sa ravuravu tiko edaidai. Ni vakavinakataka na veimatavuvale taucoko. Mo ni rokovi kina na Kalou. Mai masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina duadua ga. Amen. Lai vola na tiki ni siga nikua, na ikavitu ni siga. Raica na oti e vica na siga sa tekivu sotavi na ka au kerea nikua. Da veilomani sara vakalevu, sa voleka tiko ni lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ke o vinakata e dua na ka, meu na lai masulaka. Qai o vola na tiki ni pepa, qai o kauta mai vei au ena bogi nikua, ka sega qai solia yani vei iratou na italatala qase, na qai kaya ni se o talatala qase, neitou italatala qase i Cuvu, na turaga ni Kadavu. Koya me qai kauta yani vei au na tiki ni pepa kece ya. Au na lai masulaka. Bini tu na tiki ni pepa mai noqu vale. Ko mada mai Korovisilou, na Magumagua. Au marautaka meu tu e yasamu, baleta kaya na iVola Tabu, ke rau lewe rua rau yalovata ni rau kerea e dua na ka, Kalou ena cakava. Nomu masu, au na lai tu e yasamu. Daru duavata vua na Kalou. Sa vinaka. Kerea na matasere me laga tale e dua na sere. Kemudou na matasere totoka mai. Rawa ni dua na sere. Io, dou na dabe sobu mai na matasere me rawa ni lako mai na vakatagi. Rawa ni lai dabe sobu tale yani, na laga na sere ya. Mai, tucake tiko. Dabe tiko keri. O na qai masulaki iko yani. Da tucake kece tiko ga, laga, kemudou na matasere, ceva mada ga mai dua na sere totoka qori. Tini kina na noda sokalou ena bogi ni siga edaidai. Kemuni na vakarorogo mai veiyasai vuravura, veiyasai Viti, vakalougatataka tiko na nomuni bula na Kalou ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na sere, vinaka vakalevu na sere. Na ka vinaka vakalevu na sere. Da cuva ena masu. Turaga, kaya na nomuni tamata o Joni, au a raica na koro vou. Na koro o Jerusalemi vou. Sa vaka e uku tu e dua na gone yalewa me lako vua na watina. Au sega ni raica kina na ciba se dua na wainimata me turu mai na matadra. Ni sa tavoya na Kalou na wainimata kece ga mai na matadra. A sega ni tiko i kea na rarama ni siga se na vula. Kaya na nomuni tamata o Joni, ni sa kena rarama ga na Lami ni Kalou. Na yaloi keimami sa gagadre tiko ena koro oqo. Keimami kila ni sega tale ni dua na kena sala, sa i kemuni ga Jisu. Keimami vakavinavinaka tiko na bogi edaidai ni mai vosa vei keimami, me keimami semati keimami tiko ga ki vei kemuni. O ni a kaya ena Joni 14:6, o au na sala, na dina kei na bula, ena sega ni dua ena torovi Tamaqu ena vukuqu duadua ga. Ni vakalougatataka na itikotiko vakaturaga ena Kuruvarua. Ni vakalougatataka na yasana vakaturaga o Nadroga. Ni vakalougatataka na matasere totoka sa mai lagasere vei keimami, ka vocia vakavudi vei keimami na koro totoka o Jerusalemi vou. Ni vukea na yaloi keimami, keimami kakua ni keimami wele, me keimami guta me neimami na koro ya, na koro o ni a kaya, Turaga, au sa lai vakarautaka e dua na tikina me nomudou na lesu tale mai, kauti kemudou vei au mo dou tiko ena vanua au sa tiko kina. Vinaka vakalevu ena qaqa ni masu oqo, ena sere keimami sa mai vakacerecerei kemuni kina. Keimami sa mai kerea vata saka nomuni loloma, na loloma i Jisu na Luvemuni, vakacegu, na veivakataudeitaki ni Yalomuni na Kalou na Yalo Tabu, neimami vata kece nikua ni mataka kei na veigauna kece ga, me kakua sara ga ni mudu. Amen. Vinaka vakalevu na sere. Vakalougatataki kemudou tiko na Kalou.